Loite ho, tuni nikhon jong kitilkhouna thei tah thusim khat ana ngai kit u hite. Tuni thusim sei diu a film in hi Successor, 2024 kum a chun release ana kibol in ahi. Hiche thusim hi mi hausa tah mipa khat hin achapa chu achih ding, athip ding, khankho nunkho thil apha jouse ahetthem theina ding ahin, aneo a kon ahin mi hausa tah ahi jing vang uva hin mi genthei tah bangin inse dehduh mun khat ahin ana chenpi in ahi. Athusim hi anom in kihilna thei tah khat jong chu ahin, thusim a hung lut jousen ajona chan gei ana ngai u hitin, nang jal a khat le ni in amu be theina dingin video jong hi ina thot son kit ding uvin kahin tem uve. Athusim hi hung sao ding ahin, thil dang sei tam louvin thusim a chun lut tau hite. Movie kipat ahin building in alui alui khat hi ahung kimu in, hichea cheng chapang pa chu jingkah matah in akithouvin, in pam lang chun thing a-eh in, mei atih in, a insung mite ding cha a-om in, cha a-om min jou a chun tui agadoh in ahile atuipai chu ahung seh in, tuipai chu asem kit in, hiche jou chun cha a-om min sa chu khon khat in alheidoh in, anunu apinu hi akengna ahin, hitichun alupna mun hin cha chu agadon seh in, akengna lai chu ajutpeh in, hiche nikho chun apinu radio chu aseh in ahile ama jong chun ave in, hitichun asem phatpeh tan ahi. Hiche chapang pa hin jingkah aseh ahin, gin ngai tah in insunga toh thei thei, bol thei thei ho hi a insung mite athom masang le hin abol jin, hiti hin akisei boi lheh jing jin ahi. Hiche chapang pa hi tuni thusim uva dinga main character pa chu hung hi ding ahitan, amin hi Kevin ahin. Kevin te a inchen dan ho ivet na hile agenthei lheh jeng uvin, agenthei lheh jeng vang uva hin Kevin hi school kai langsang, lekha sim langsang hi apontho in, hitichun lekha sim toh chapang cha ahi vangin insung vet hi ahin koppeh in, hinkho hi ahin mangin ahile, a teacher hovin jong Kevin te agenthei dan hi ahin hedoh tauvin, nikhat hi hiche lai vel a mi hausa tah mi khat hin Kevin te in lang chu ahin jon tan ahi. Hiche pa hin hiche lai vel a chapang ho lekha sim jou lou ho hi ana kithopi ji a, sponsor ana bol ji a, hitia chu mi chate hi ana vah ji chu ahin, ama jong aji acha chu toh Kevin te in lang chu ache tauvin, Kevin te in alhun a chun a room aneo toh a room sunga chu abing lha jengin, touna ding kisan jong hi aumpon, baltin khat hi akhup langin akoiyin atousah uvin, mi hausa pa jong chun insung chu ave lelen ahile, achung lang chu ana lek kit in, gotui hi ahung va kit in, chujongle Kevin a lekha simna, a lekha koina dining table chu ave tan ahile, baltin ho hi ana hi kit tan. Mi hausa pa jong chun Kevin anu le apa chu aven ahile, anu chu alupna chungin akitungin, window a kona chun apam lang aven, adammo dingin agelin, a insung ho amu a chun mi hausa pa chun Kevin te hi mi genthei mong mong hi ding ahin agel tan ahi. Kevin apa min hi John ahin, mi hausa pan jong John koma chun, kei hin mi genthei ho, lekha sim jou lou chapang ho hi kana kithopi jin, phatechan lekha kasimsah jin, tua nang chapa jong lekha simsah ing kating, na in jong hi kasem phatpeh ding ahi, ajeh chu chapang lekha sim lai dinga hitabang in hi aboi atin asei tan ahile, mi hausa pa in Kevin te kithopi ding ati chu, Kevin apa John chu anom behseh pon, alangkhat a anu min hi Jia ahin, Jia jong chun cha ahin omin, hitichun cha chu ahin dom tan ahile, mi hausa pa jong chun Jia kom chun asei kit in ahinla, aji chu hon a chun anom hon pon, aji chu hon a chun, hitia kahin hui apha jenge, kahin dan dan in hing tauving kate, hing maimai tauving kate, hitia kachapa khankho ding nagel a nahin sei chu kakipah e, ahinla nang kithopi kangaicha pouve tin asei hon tan ahile, hiche mi hausa pa jong chu alung ahang behseh jengin lunghang tah chun adalha tan ahi. Mi hausa pa John le ajinu chunga alunghan dan chu, hibanga genthei uva achapa khankho ding kagel jeh a kithopi ding kitia hung da ve tauve tin alung ahang lheh jengin, alangkhat a mi hausa pa chapa chu apam lang ahin, tablet a hin game akichemin ahile, Kevin chun aven, Kevin jong chu akichem nom lheh jengin ahinla, amaho mi genthei te anei jou lou jeh chun, hitichun amo vet thotho in ahile, hiche chapang pa anu le apa che phat na chun ama jong ache tan ahi. Alangkhat a Jia jong washroom lang chun ache in, mun khat chu aga kiu tan ahile, kot neocha khat hi ahung kihongin, light jong hi akivah in, hichea kona chun achapa uniform akisop ngimsa, iron kipesa hi ahung kipedoh tan, aman jong ahin kichaidoh in, achapa koma chun, Boi, na uniform iron kapechai tai, school a ding kigong in lang che tan, kei le napa jong natonga kache hon ding ahitai, atin, in pam langa chun apotdoh hon tan ahi. Amani jicha jong apam lang apotdoh hon a chun, gangcha cha hin ache hon in, road a hin luxury car ana kingah in, hiche lai sunga chun alut hon tan ahi. Hiche aga het thei chu amaho hi mi genthei te ahipouvin, mi hausa tah te chu ahiuvin ahi. Hibanga haosa uva ipi bola kigentheisah tah a hinkho aman u ham iti ahile, achapa Kevin khankho ding agel jeh a kigentheisah tah a hinkho aman u ahin, ahinla amaho hi koi genthei malai in hao kiti jongle hao chungnung chu ahi uvin ahi. Achapa lekha simna dinga sponsor hung bol gopa jong chu amaho hibanga hao uva itibang a anoppi diu ham na. Alangkhat a chapangpa Kevin jong school a dingin akigongin, apinu jong akeng nat jeh chun lupna mun a konin ahung thouvin wheelchair chun akitungin, Kevin jong school a dinga kigot chai chun school a ding hin apotdoh pai tan ahi. Kevin apotdoh doh chun apinu jong aga lhaidoh in achung langa kona chun Kevin chu aga ve in, Setna hin Kevin school a dingin ahung potdoh taiye tin aga seijin ahi. Kevin apinu hi akengna ahipon, Kevin mumu a dinga acting abol thu chu ahin ahi. Hiche a ga hetthei khat chu Kevin school ache jong hi in a kona school mun chan hi CCTV camera akifit in, chujongle Lamka a achena ding dol a che hinam, ipi abol em ti ho vesui dingin jong mi hi akikoi kit in, hiche avesui ding mi kikoi jouse a control ahi koidang hilou Kevin apinu hi ahin ahi. Anu le apa in hitia Kevin abol lhon hi Kevin hin akhetdoh pon, agenthei hi ama hi alung alhai in, hitichun kipah tah in school lam jon dingin alhai tan ahile, hiche nikho a chun Sapte nupa khat hitoh lampi a hin ahung kitatto tauvin, hichea chun amanin jong English in ahou lhon in ahile, ama jong chun ahouvin, hiche teni jong chun address mun khat chu adong lhon tan ahile, Kevin jong chun English in asei tan ahi. Hiche teni jong hi michom ahipon, apa hin akihire a hitia hi English atho them hinam ahilou ahile English pao athepna dinga abol kit chu ahin ahi. Hitichun phat ache che in ahile Kevin jong school ahung kikhen tan. School kikhen ahin api le apu tahtah ahi, ama toh kimuto ding hin ahung lhon tan ahi. Amani in atupa hon hi angailu lheh jeng lhon in, hitichun aneh ding hen lang thil ajat jat hi ahin choipeh lhon in ahile, Kevin vesui dinga apa hin team khat akoi jeh chun, hiche team hon amudoh phat uva chun api le apu chu aman uvin, apa touna gari a chun ahenglut lhon tan ahi. Ajeh chu John in achapa in api le apu ahin mudoh teng chule, api le apu akisemna jeng jong migenthei von hitalou ding, api le apu in jong atupa hon alungset lhon ding, angailut lhon ding, sum le pai apeh lhon ding, neh tuitui anehsah lhon ahile, Kevin chun koi genthei mala a mi hausa tah ahiu hi hin hedoh khante tia agel chu ahin, aman jong a team ho koma chun gari sung hin puilut lhon in atin ahile, a team ho jong chun atouna gari sung chun ahin puilut tan ahile, John chun anu le apa koma chun, hichea ipi nahung bol lhon ham atin ahile, anu le apa in jong, nang koi nahi a katupa le keiho kikah a bang nahin gitgot ham atin ahile, John in jong anu le apa koma chun, ahipoi henu hepa, hitia ihaosat nau kaseipeh louna ajeh chu, sum mandan, hinkho mandan, thil jouse ahung thip ma ahin hetsoh kei tengle bou kaseipeh ding, hiche ho chu ahetthem tokah seh a, hiche tobanga hi genthei tah a hinkho kamanpi ding ahi tin aseitan ahile, apa chu alung ahung hangin John koma chun, hiche khu katupa ahi, nangin katupa nasugenthei uva le, adudu nehsah ding, anoptah a hinkho mansah ding ahi. Nangin katupa nasugenthei nahi, aval behseh jeng tai. Apa in acha hitia chu asugenthei ngai em tin adong tan ahile, John in jong anu le apa koma chun, kei jong kagenthei chule em, kaneo laiya ama sangin kagenthei joh e. Gentheina kona hichan kahin pha ahin, kagenthei jeh a thil kahetthem thei ahin, haosa masa leng, gentheina kona hetthemna ho chu kahet lou ding. Tua mi haosa cha genthei louva anopsah ho vele chun, khankho nunkho a sum mandan thil jouse ahet lou diu ahi. Hiche jeh a ken jong kachapa in sum le pai mandan hen lang, hinkho mandan le khankho nunkho thil jouse hi kijil masa hen lang, achih a athip teng ihaosat nau hi seipeh ding kati ahi. Tua aneo a kona khankho nunkho sum mandan thil jouse ahung kijil hi, alet tengle mipa khat hina jal a acha chu achih athip keu aphat keu hilou, businessman thangtah khat jong ahi ding kadeipeh ahi. Hiche thil kagonpeh kabolpeh hi ipi asetna um em? Ole, a upa banga ajong ajel in vah le nati lhon ham tin aseitan ahile, hiche pet don tah chun achapa Kevin jong chu school a konin ahung potdoh tan, aumnau gari kom chu ahin hon, Kevin jong chun aloipa chu apa chun gari a chu ahung pui chu ahin, hitichun aki-show off leh jengin, akitolmang lhon a chun Kevin in jong aloipa chu aga ve in, kapa jong mi haosa hen lang, itobang gari u nei hen lang, eipole atin athangse lheh jengin, hitichu asunga um ho chun ave uvin, apu jong chun apu jou pon, katupa ho ve tang, mi nei athangse tah ho, Kei vang nang tobang hileng kachapa ho hitobang gari ho 15 cheng kachohpeh jing ding ahi tin aseijin, agapotdoh tan ahile, hitia apotdoh a chun John a team ho chun apa chu Kevin in amu masanga chun gangchel in akailut tauvin ahi. Hiche a hin achesa a John in achapa khankho ding agel nikho masapen chu ahung kimu in, hiche nikho a chun John in jong ajinu chu akipuiyin, tua aumnau building in mun in ache lhon tan ahile, building in jong chu aselha jeng tan, a-up lha jeng tan. Ajinu koma chun, hiche lai building in a hi kahung kiseilen ahin, hiche lai building in a kona hichan kahin phah ahin, thil jouse kakilamna hiche lai building in ahin, ichapa hon chu tua in nomtah iumnau dalhau hitin, hiche lai hin umpi hitin, hiche lai a kona hi aman kei het le kakijildoh jouse ahin hetna ding, akijildohna dingin umpi hite tin aseitan ahile, hiche chun ajinu chu alung ahangin ajinu chun, nacha masapa in nomtah a naumpi a, ahung let phatna America a nasoldoh a, tua keicha ahi phatna hiche in sedehdoh a umpi ding, kiseiletsah ding nati ham tin aseitan ahi. Ahi hi John hin ji ni ana nei ahin, aji masa toh acha chu gollhang ahitan, tuin America in aumin, jia hi a second a ajinu chu ahin, Kevin hi amani dinga acha masapen chu ahin ahi. John in jia koma chun hiti chun gel hih in, America a umpa jong kacha ahin, hichea umpa jong kacha ahin, ani hona kalungsetna kangailutna kibang ahin, ahinla America a umpa phatechan kana sinsah jou tapon, aneopa beh hi phaten kisinsah henlang, aneo a kona hinkho mandan, sum le pai mandan, thil jouse hung kijil tou peh henlang hile, ahung letna ahung chih thei ahile, businessman ahung hi ding hi kadei e tin aseitan ahile, hitia John in asei phat na chun jia jong chun agelin anom tan ahi. Hitia jia anop phat na chun John in jong achapa Kevin chu mi genthei tah banga umpi dinga chun chapang neocha ahi vangin hiche lai building in mun chu ajotpi in hiti chun ahung um tauvin ahi. Hichea present in ahung che kit tan, Kevin a birthday ding nikho hi ahitan, hiche nikho a chun api le apu chu birthday a ding chun ahung tan. In alut masang hon a chun, api le apu in atupa hon alungset hon, angailut hon ajal a, sum le pai jong apeh hon thei ahi jeh chun, hiche sum le pai chu apeh hon ding chu John chun aphatsah pon, adeipi pon, security guard hi akoi in hiti chun, ajinu Jia tho chun, anu le apa chu cheng abol tan ahile, Jia in jong anu muija kikah chun sum ijat ham hi ahin maidoh tan. Hiche amu phat in anu koma chun, Henu, nang jong ijat vei kaseipeh ding ham? Kevin sum musah hih in, sum pe hih in kati le hon apeh got teitei jing atin hiti chun, amahon jong cheh chu ahin bol chai tauvin ahile, chupet tona chun Kevin jong school a kona in lang ahin jot chu ahitan. Ahet phat uva chun hiche lai vel a cheng jouse jong chu amasa a um bangbang u, ahephalou bangbang ahin aum kit tauvin ahi. Hiche lai vel a um jouse jong hi John hin sum le pai apeh jeh a hitia hi achapa hinkho semna dinga amaho jong hi amanchah chu ahin ahi. Kevin jong school kikhen teng le hin, a in aphah masang a hin, hiche lai building in mama, lekha kikoina room khat hin ache pa jin, lekha sim nom nom akilah jin, in lang ache jin, hiche nikho jong chun ama jong lekha kilah dingin ache tan, lekha chu ahin hol tan ahile, hitia ahol pet na chun, anunga toupa chu ahung nui tan ahile, Kevin jong chu alung adong in, Kevin chun, ipi dinga nanui ham atin ahile, hichepa chun, kaseipeh ding ham, chapang khat hi agen a genthei ahin, lekha sim agunchu in hiti chun, lekha ahin sim sim in ahile, ama ponthona jal, ama panhatna jal in, alet nung phat in business minthang tah ahung hidoh tai e, hitobang hi nang sim dingin apha e, kilah in tin, ape tan ahi. Hichepa hi koidang ahipon, John a dia nantong khat chu ahin, Kevin hi thil dang dang a alunglut sanga, lekha alunglut ding adei jeh a hitia abol chu ahin, pa koma chun, angai kho ahi e, ken adang kanei nai atin, hiti chun, in lam jon dingin ache tan ahi. Kevin jong in alhun ahin, a inkote chun a birthday ahi jeh chun, birthday cake aman lhom hoi ana koipeh tan ahile, ama jong chu akipah lheh jengin, ahinlah apinu vang chu akipah pon, apinu in atupa amu a chun alung ase lheh jengin, aneo laiya amahon asinsah adan u ahilou ahile, thil mantam tahtah achohpeh uva, anehsah u ahilou akichepna thil ajat jat abolpeh jiu chu ageldoh in, atupa koma chun, apa ahaosat dan thu chu ahin seidoh tan ahile, hitia ahin seidoh phat na chun, apa jong chun agana thei banga chun cake chu alah in, amu u chun agoipeh in, hiche beh don tah chun, Kevin apinu chun, aloiho chu aga kouvin, aloiho koma chun, hiche tehsepi hi hung kipuidoh loi uvin, ahilou ahile thil ajat jat ajepdoh tai atin, akou tan ahi. Hiche tehsepi nu hi, Jia dinga anu tahtah chu ahipon, hiche lai in a natonga um bou chu ahin, Kevin ahinkho sem ding ati uva kona, Jia anu a ahung panga, Kevin in jong aneo a kona api a agel jeh chun ama in tuni chan a hin api ding hin agel tahtah in alungset in angai lheh jengin ahi. Alangkhat a guard ho jong chu ahung potdoh uvin, apinu chu amu asip peh uvin, hitichun apam le ana kaidoh tauvin. Apupa jong apotdoh ding kona hin, apupa acheck vang uva chun imacha check doh pouvin ahinlah, asam a kona chun sum ijat ham hi ahin ladoh in, Kevin atupa chu apeh in adalha tan ahi. Apupa in Kevin sum apeh chu apotdoh jou uva chun, Kevin in jong sum chu apa chu apepai in ahi. Ajeh chu Kevin hin migenthei te a insung uva ahahsat dan thil jouse ahetsoh kei chu ahin, kon sum pe jongle ama hin apa hi direct in apepai jin ahi. John in achapa koma chun, insunga sum kimu ho ipi pi a kimang ham tin adong tan ahile, achapa in jong anu le apa koma chun, anchang, dal, havai, alu, potato, tui man, gas man, light man tin akimanna jouse chu ahin seilha tan ahile, anu le apa in hiche ajah hon a chun, kachapa vang hi kakhokhah kahil bang ahin ache nai, ajui nai ati hon in, hitichun achapa hon chu ching asa lheh jeng hon in, akipahpi lheh jeng hon in ahi. Hiche jou chun John in jong box khat hi ahin la tan, ahong tan ahile, asunga chun sum tamthim tah hi ana um tan. John in jong achapa chu apeh in, achapa koma chun, Boi, hiche hi insunga sum kimu ho saving kibol ahin, ipi ngaichat um em, nadeidei nachoh thei ahi tin ape tan ahi. John alunggel a hi, achapa hin ama ding akichoh em, insunga ding achoh em, ahilou ahile midang ape em ti alunggel vetna a apeh chu ahin. Kevin in jong sum chu akilah in, choh ding hi agel tan ahile alunggel a hin phone ahung kilang tan ahi. Tulai khanga alen aneo amitakip, apeng lha tiltil jong phone kivetsah a, phone a kilunglut gam chu ahitan. Ama jong chun phone agel in ahinlah a insung genthei u toh, anu apa kisan in ama mumu a phone asot lou jeh chun agel thei deh pon. Kevin apa hin achapa aneo a kona amasang a hin koimacha jong phone athamsah pon, phat ong anei teng leu hin lekha hi sim hih jongleu amo kidopdop jiuvin ahile, Kevin in jong a insung miten lekha agot jeh chun ama jong hi lekha sim langsang hin apontho in, hitichun lekha hi agot lheh jengin ahi. Amani jichan jong lekha sim banga acting abol hon laitah chun, Jia chun a phone chu ahin kileh lha kha tan. Kevin in jong phone chu amu tan ahile, smartphone ahi jeh chun alung adong lheh jengin, anu koma chun, Henu, hitabang smartphone chu nanei ham tin adong tan ahile, anu jong chun gangchen in aladoh in, keypad phone chu avetsah in, Boi, keypad phone ahi bou e tin aseiyin. Apa jong chun, achapa in hiche phone langsang chu geldan ante ati jeh chun, achung langa se ceiling chu aga sempha tan ahile, achapa chun akengkoh tel chu ahin mu tan. Akengkoh tel amu phat na chun apa koma chun, Hepa, jing nikho teng le nang kengkoh khel ding kachoh ding ahi. Tua hi offer um pen ahin, ahoi tahtah jong man lhom in akimu e tin, apa kengkoh khel choh ding dan thu chu asei tan ahile, a insung miho in hiche ajah uva chun, achapa in sum anei ahile, ama ding kigel khoh louva, apa agel khoh dan amu phat uva chun, akipahpi lheh jeng uvin ahi. Phat chomkhat jou ahin Kevin chu ahung imut tan. Kevin a imut phat na chun, anu le apa chun almirah chu aga hong hon tan ahile, hilai chun kot khat hi ana um in, kot chu ahong hon tan ahile, hiche lai building in a lift chu ahi tan, lift a chun aga kaltou hon tan ahile, apam langa kona hiche building in vet dinga up le lut chu asung lang chu anasa lheh jengin, hiche lai sunga natong ho hin akum kuma na atoh u chu ahi tan. Hichea na atoh u hi, John achapa khankho ding gelna a na atoh u chu ahin. John in jong achapa ahung let teng le future ding thil jouse, semtupsa, ready sa hin akoi tan. Hiche lai sunga chun, TV screen len tahtah jong aum in, hichea chun, achapa Kevin chu school chena hen lang mi toh kihouna ache avale na jouse aboncha hin amusoh kei in, ahinlah Kevin vang hin hichu ahedoh pon, ama hin insung genthei a peng dan in akihet in ahi. John in jong hichea natong ho koma chun, kum 5 sung hiche lai muna hi kachapa khankho ding gelna na nahin toh u hi kakipah behseh jenge. Nabonchauva nasum san u double hiding ahitai tin asei tan ahile, asunga natong ho jong chu abonchauvin akipah soh kei uvin ahi. Hichea hin achesa ahung kimu in, Kevin jong anu le apa in hiche lai mun ahin puilut masanga chun, neh ding hen lang kichepna ding le thil ajat jat hi ama komin alhasam pon adim jengin. Ahinlah hiche lai mun ahin puilut hon a kona chun anu le apa in jong neh tui lou lou kiti le migenthei ho neh tabang hi ahin nehsah tan ahile, Kevin jong hin ana du ji pon hiti chun ana lou lou jeng jin. Hiche lai mun a um tilou a chun Kevin chu among jou pon akap kap jeng jin. Amasa umnauva chu AC noiya um ahiuvin, tua hin achungin fan jeng jong aum pon asat toh jan jong a imut thei ji pon, a imut thei ji lou jeh chun amani jichan jong Kevin chu pon a hin alupsah lhonin, khat lang gel in atuh lhonin, hitichun inmut soh pumpum in ana tul ji lhonin ahile, phat chomkhat ache jou a hin akhop lheh jeng lhon tan. Hitia akhop lhon phat na chun amani kithopi ding hiche jia anu a kiseinu hi akou lhonin hitichun aumpi lhon tan ahi. Hichea hin present in ache kit tan, jingkah hin Kevin jong me cho ding hin bazar lang hin apotdoh tan, hitichun me ding ho chu ahin cho tan ahile, hichea achona pa chu John chun akihoupi tohsa chu ahin, man lhom chacha hin ahin pe in, Kevin jong chun me ijat ham chu ahin cho in, in langin ahung kile kit tan. In alut masang a chun anu chu ana um in, anu in achapa chu ave in ahile, achapa in me ding ho ahin cho amu a chun, kachapa in hichan agel thei ahitai tin akipahpi lheh jengin, Kevin chu insung agalut tan ahile, anung langa chun box khat hi asel in, anu jong chun alunggel a chun kachapa vang hin apa kengkoh ding hi ahin cho ahitai tin agel in, ama jong insung alut in, hiche me ahin cho ho chu bang mun khat chu aga kiu tan ahile, kot ahung kihong tan. Hichea chun apelut in, hiche lai chu kitchen mama chu ana hin, hichea kitchen a natong ho chun neh ding hi ahin pedoh tauvin ahi. Amaho hin akhut tah uvin, bu le me jong ahon pouvin, von jong asop pouvin, asop ding le ahon ding hi aumsa ahin ahi. Alangkhat a John chu alunghang tan ahile, ajinu jong chu alung adong in adong tan ahile, achapa chun koi kengkoh choh mala a tablet khat ahin kichoh chu ahitan. CCTV camera muntina akoi jeh uva chun bathroom sung lang chu ave tauvin ahile, Kevin jong chun hiche bathroom sunga chun tablet chu aladoh in, hitichun game akichem in, akichep jou chun plastic khat in achun in, mun khat chun asel in, ahung potdoh in ahi. Kevin in apa kengkoh ding kisan cho louva phone ahin kichoh phat na chun, apa John chu alung ahang behseh jengin, ajinu koma chun, phat hichan, kum hichan, aphat ding, ache jang ding kidei a hin kisinsah a, ahivanga hitia um thotho jeng a tin ajinu koma chun aphunphun in ahile, ajinu jong chun seibe ding ahepon. Phat chomkhat jou chun amahon jong hoilai muna achoh ham ti chu ahol tauvin ahile, achohna mun chu ahin mu tauvin, hichea chu offer um pet chu ahin. Ni gup jou tengle agathah le kit na ahile sum amu le kit ding chu ahin, hiti ahi phat na chun, Jia in jong ajipa John koma chun, vetang, nachapa sea nagel vanga, athah le kit thei ahi, agathah le kit tengle sum amu kit thotho ding ahi tin aseitan ahile, John in jong alung agel in ahile, idea khat hi ahin neitan. Hiche lai muna kona sum lo a potdoh ding tobang hin akigong in, adalhah masanga chun achapa koma chun, Boi, kei sum lo a mun choma kapotdoh ding ahin, kahung kahseh a, hiche lai in a dinga nang alen pen nahin, napi le nanu phaten ana ve tup in lang, ana ve sui in, phatechan hinkho ana mang in atin, aman jong adalha tan ahile. Hitia adalhah chun, akengkoh tolang chu akidalhah kha tan. Kevin in jong apa in kengkoh tolang akidalhah, apa kengkoh aset amu phat na chun, kapa kengkoh khel ding chu lihila, tablet kachoh ahi, kabol khel del tai atin, akap tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, ama jong tablet akoina mun a chun alut kit in, game aga kichem kit in, akichep jou a chun phatechan achun kit in, hilai mun chun ahin dalha kit in, hichea alunggel a vang chun, jing nikho tengle vang hiche gakithah le intin, kapa kengkoh khel ding kicho tante tin, agel tan ahi. Ama jong achen ahile lift koma chun, anu le api chu lekha sim kisa banga chun, ana kitung lhon in, lekha hi ana ve lhon in ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Kevin jong tablet achohna mun a chun ache in, tablet chu aga le tan ahile, aneipa chun, themkhat nahin supol in, tui jong akot in, kadei tahih e, kalah lou ding ahitai atin aseitan ahile, Kevin jong chun asei teitei in, aneipa jong chu anom pon ahile, Kevin chu akap tho in, sum neile peh lou ahile, ka insung boi ding ahitai, kapa kengkoh khel ding jong kachoh ding ahi tin atao tho jeng in ahinlah aneipa chun, no means no tin ahin pe tapon ahi. Hichepa jong hi John tholoi in akihoupi uva, hitia um dinga asei u chu ahin ahi. Kevin in asum ahin kile lah jou lou phat na chun, lunggel nommo tah in inlang ahin jon tan, hitia ahung pet na chun alunggel ahin, sum lah aum tapon, hoilai a hi neh ding kicho ding hitam tin agel tan ahile, mun khat chu mi genthei ho thil nehna mun hi ahin mu tan, hichea chu free ahin nop nop jat neh jeng thei chu ahin. Hitichun aman jong, anu le api chu hiche lai mun chun apuiyin, hitichun neh ding ho chu free ahi jeh chun, tamtah api hi agala in anu le api koma chun, nanop nop jat hon ne hon in, vaset in ne hon in, adang jong kagalah be ding ahi tin, hitichun, agala be kit in ahile. Khat teni chun, thupi tahtah thil aneh, hiche lai muna thil aneh ho chu akidah hon chu ahin, anu chu ahung lut tan, hitichun, achapa ahung kit kah a chun, ana jam hon tan, apinu wheelchair a atou pet jong chu, a wheelchair chu akikai tho in, hitichun, ajam tho tan ahi. Jan ahung hitan, Kevin in jong lung agel tan ahile, apa hung kah a neh le chah chohna ding sum anei lou jeh chun, hoiya kalah ding hitam tin agel tan ahile, bottle luh ding hi ahin geldoh tan. Jing nikho in aman jong dip khat hi akichoi in, hitichun amun mun a bottle ho chu ahin loh lele tan ahile, mun khat na chun ama tobang bang pasal phabep pi hin ahin dai eng uvin, hitichun a eng louvin ahin bol uvin ahile, ama jong chu akithuh deh pon, hitichun alo ding chu akilo thotho in ahi. Alangkhat a anu le apa te ho chun TV lentah a hin Kevin in bottle alo a, aloi gol hon adai eng set u chu ave uvin ahile, anu chun ave jou pon, apun abehseh jengin John koma chun, Vetang, ichapa hon in hitia ho nen alo a, sum alo got tauve, tin apohnat dan thu chu asei tan ahile, John in ajinu koma chun, Lungneo hih in, hiche khu imacha ahipoi, kei neo laiya hiche sanga nen, anen nen kakhoi ahi, tin aseijin, chujongle achapa gentheina a kona ahung chehdoh a, ahung khahdoh ding adei dan thu chu asei tan ahi. Kevin in jong hiche lai muna bottle um ho alo jou a chun supermarket mun khat hin ache tan ahi. Ajeh chu supermarket sung ho a hi bottle keu ho um ji chu ahin, hiche achena a chun counter in koimacha akitung pon, counter a sum koina chu ana kihong in, sum note hi tamtah pi ana um in, alangkhat a anu le apa thon hiche amu uva chun adihmun tungtung ati jengin ahi. Ajeh chu mihem khat chu agenthei val teng gucha chu hetlam ahi ji pon, hiche pettah a hi Kevin hi agenthei laitah chu hin, anu le apa hiche lai muna ave jouse jong chun Kevin chun sum hin la khante atiuvin, adip akidop uvin, hitichun ave tauvin ahile, Kevin jong chun hiche lang chu aga nai phei in ahinla, sum la lou a chun aga sing in, hiche lai dukan neinu koma chun, bottle aum kit tengle nei koipeh peh o, ana paimang hih in, jing tengle kong kilah kit ding ahi, tin aseijin adalha tan ahi. Hitia Kevin in sum alah lou phat na chun anu apa hiche lai muna um jouse, ave jouse chu akipah soh kei uvin, amaho chun Kevin hi ipui kha nauve, ache jang nai atiuvin, akipahpi lheh jeng uvin ahi. Alangkhat a Kevin in jong bottle chu ahol nalaijin, road pang mun khat na hin bottle kikoi jina hi aum in, hiche chun aman jong bottle ho chu akilah tan ahile, pasal khat hi bike in ahung kitol tan, hichepa hi English te chu ahin, English in aga houvin, Na bottle ho chu ken kakichoh ding ahi, bike a hin hung tou ding ham, atin ahile, Kevin jong chu athanom in, Henge, atin, hitichun abike chun akitung in, hichepa chun restaurant thupi thah khat hin apui in, hiche chun neh ding tamtah pi hi a order pe in anehsah tan ahile, Kevin in jong aneo a kona hitobang hi ana neh khah lou, hitobang hotel a ana che khah lou, amu khah lou, hiche nikho a aneh chu ama jong chun aduh in athanom in, hitichun akam lot lot, akam bem bem ahin aheng in ane tan ahi. Alangkhat a John aloi ho jong chu restaurant pam chun aum uvin, ave lheh uvin, anga uvin. Hiche English mipa jong hi John chun sum apeh a agoi chu ahin, English mipa agoi lona jeh chu Kevin hin English tho them nante, English he nante ati jeh a agoi chu ahin, English mipa jong chun English in akihoulimpi in, Hiche bottle ho hi kaloi khat in kakichoh ding ahi, atin, ama koma chu iche ding ham tin asei tan ahile, Kevin jong chu anom in hitichun ache lhon tan ahi. Amani jong ache che lhon in ahile, bottle cho dingpa koma agalhung lhon tan. Bottle cho dingpa chun Kevin koma chun, Ijat a neipeh ding ham, atin ahile, Kevin jong chun, $10, atin ahile, bottle cho dingpa chun, Ikihoutoh lhon a le $100 jong kapeh thei ahi, ipi hile nakisil ngim masat nom em, atin ahile, Kevin jong chun hiche lai muna kisil ding chu in thupi tah ahi jeh chun nom lheh jeng inte, atin, hitichun ama jong, Henge, henge, kakisil ding ahi, atin, hitichun akisil tan ahi. Alangkhat a apinu chu aloi ho game kichepna mun a chun ache in, hiche loi koma chun, Kevin chu hoiya um ahitam, tin adong tan ahile, hiche loi chun, English mipa chun bike in apoh in restaurant mun khat in apui e, tin asei tan ahile, apinu chun, Tuni nikho a dinga English mi umlou chu, tin asei tan ahile, hitia ahin sei chun amahon jong khattou hin Kevin chu kidnap abol hitam atiuvin, apehpeh na chun hiche lai restaurant mun chu ahin del tauvin, mun jouse chu ahol tauvin ahile, bathroom sunga ana kisil peh chu agatoh doh uvin, hitichun English mipa chu adong tauvin ahile, English mipa in aloipa bottle cho gopa chu ahin sei tan ahile, hichepa chu ahin man tauvin, hichepa chu koi dang ana hilou, John aji masa toh cha America ana umpa chu ana hitan ahi. John in achapa ahi ahet phat na chun, achapa Kevin hetlou a chun room khat in apuilut tan ahile, achapa alen jopa chun John koma chun, Kei hiche lai muna kisuhal dinga hung kahi in, kanaopa toh kakisuhto ding lam kahepha poi. Ipi bola hiti tah a nasuhgenthei uva hinkho namansah ham, tin adong tan ahile, John in achapa koma chun, Nang tobang bang anop hih a hinkho aman ding kadeilou jeh a hitia kabol ahi. Hiche English pa hu koi ham, tin adong tan ahile, achapa chun, Kaloipa, ka partner pa ahi, tin asei tan ahile, apa John in jong, Kalhoh noh pha ahi o, thipbeh chan America lang kile kit tan, tin asei tan ahi. Jan ahung hitan, Kevin in jong apa koma chun kiphalam tah in, Hepa, nakengkoh khel ding cholouva tablet kacho khatai, nei ngaidam in kabol khel ahitai, aban kabol lou ding ahitai, tin ngaidam akithum tan ahile, apa in jong achapa koma chun, Boi, nabol khel nakhet na ngaidam nakithum jeh in ken jong kangaidam e. Tukal tengle thil nabol ding jongle nageltoh chetna nabol ji ding ahi, tin aseiyin, chujongle bottle alo a sum alo got dan chu aseiyin, achapa koma chun, Hiche nabol chu nabol hoi lheh jenge boi. Hitia mun muna nalo sangin, hiche lai stadium a khu jing nikho tengle mi kichem ding ahin, anop tengle anop ho chu achung langa tou hon bottle asekhum diu ahin, hiche bottle ho chu galo in, tin aseipeh tan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, jing nikho ahin hiche lai stadium muna chun mi ahung kichem tan, khat ho ahung nop phat uva chun bottle tamtah api hi ahin leh lha tauvin, ahin sep lha tauvin ahile, amaho insung mi jong aboncha chun ache uvin, hiche bottle ho chu agalo uvin, hitichun kipah tah in aum tauvin ahi. John in hiche match jong chu agonthu a, hiche akichem ho jong chu sum ape a, chujongle bottle ho jong chu aman acho a, abol thu chu ahin. Ahinla achapa chun imacha ahepha pon, apa chun akithopi kit jin, hitichun amahon jong bottle tamtah api hi ahin lo uvin kipah tah in ahung tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah ahin Kevin jong school kai dingin ache kit tan, ache lang chun speed thet in alhai tan ahile, kilhaitetna coach khat pa chun ahin mudoh tan, hiche amudoh phat u chun Kevin chu ahin deiyin, Kevin teni chun achen, Kevin anu le apa koma chun, Nachapa hi kilhaitetna in jaosah in, chuti henlang hile lolhing lheh jeng ding ahi. Hichea chu nadat thei lou ahile ken thil jouse chu bol in kating, boipi nange, tin agasei tan ahile, Kevin jong hi kilhaitetna thanom chu ahin, ahinla apa in kilhaitetna apan ding hi ana jahda in, ana deipi pon, ama hin ama banga businessman khat ahi ding hi ana deipi joh in ahi. Hichea coach pa in Kevin ahung tem chu apa John chun achapa masanga chun dapeh henlang hile achapa chu lhase thei ahi jeh chun coach pa kom chun aga noppi poupou-in, coach pa potdoh jou a chun John in jong aloi ho koma chun, Ipi ibol uva ahile hiche kilhaitetna a kona hi ipansah da thei diu ham, tin aseitan ahile, amahon jong lung ahin gel uvin, jan a imut petna hin akeng a hin lou khat hi anupeh tauvin ahi. Hiche lou chu ahung thodoh tengle kontaka khat ham chu chat thei louva, che thei louva um ding chu ahin, jingkah hi ahung hitan, Kevin jong alupna a konin ahung thoudoh tan ahile, lam ajot thei tapon ahung lhu tan ahile, amaho jong chu akhetmo thusah uvin, Ipi nati ham boi, atiuvin, apehpehna chun lou in in apui uvin, doctor pa hi avetsah tauvin ahi. Mi hausa ahi jeh u ahin doctor pa jong hi akichohdoh u chu ahitan, doctor pa in jong avet jou a chun John tholoi koma chun, Nachapa hi kilhaitetna in pansah hih uvin, napansah uva ahile akengbu hi bong ding ahi, tin ahin seitan ahile, Kevin in hiche ajah a chun alung adong lheh jengin, Hiche kilhaitetna in kijao henlang, kalolhin tengle ka insung gentheina kon kidodoh nante kiti a, hiche kalunggel ka plan jong second khat kah in akichai jenge, tin alunggel anommo lheh jengin ahi. Phat chomkhat jou ahin John in jong achapa chu wheelchair a hin ahin sondoh tan, achapa koma chun, Boi, insung gentheina kiledohsah ding, kidosah ding nati ahile, top university a khun exam pe inlang teng chule business lang sangin kichem le chun nahung lolhin ding, nalolhin tengle insung gentheina ho kiledoh tante, atin, achapa koma chun, Napa thusei nangai ding hina chu na, atin ahile, Kevin chun, Henge hepa, kangai ding ahi, atin ahile, John in jong, Napa thusei nangai man, cycle gift a kapeh ding nahi, tunia kona school nache jongle kenga nache talou ding, cycle a nache ding ahitai, tin cycle thahset khat hi apetan ahile, Kevin jong chu akipah lheh jengin, hiche nikho a kona chun ahinkho mandan jong akikhel lhut jengin ahi. Aman jong cycle anei tah jeh chun cycle in school ache jitan, loi numei khat jong hi aneiyin, hiche nu chu aga pick up jin, hitichun school in ache jin, school kikhen tengle hin apa hin aphat atamjo hi achapa toh hinkho hi aman khompi in, meeting anei tengle hin ajinu asol jin, ajinu chu smart tah in akisem jin, ache jin, in ahung lhun ding tengle hin normal von hin akivon kit jin, hitichun aum kit jin ahi. Hitichun phat ache chen ahile Kevin jong gollhang ahung hitan. Alet nunga jong hin ama hi aneo lai bang hin apha nalai jin. Aneo laiya numei ana poh jinu chu alet nungin jong apoh ji nalai jin, hitichun mi hausa tah ahiu hi ahedoh pon, genthei tah banga hin hinkho hi ahin mang nalai jin ahi. Hiche lai chun John ajinu chun achapa jong alet tah jeh chun, jole hin hedoh khante, boi khante atin ama hin seidoh ding atin ahinlah aseidoh naipouvin ahi. Nikhat hi Kevin jong mun khat chun akitungin lekha avetan ahile, hitia avet pet na chun akhel lang ground a mi alhai ho chu ahin mutan. Hiche amu chun ama jong atha anom lheh jengin ahinlah, aneo laiya doctor pa in alhai ahile keng jong bong thei dinga asei hi jeh chun ama chu alhai nom lheh jeng vanga chun gal a kon chun lunggel nommo tah in avetan ahi. Phat chomkhat jou ahin Kevin jong cycle chu kisot in inlam jot in ache tan ahile, lampi panga chun apinu basketball akichep chu ahin mu tan. Apinu amu a chun, "Are, kapinu akeng nam kati le ipi ti basketball kichem ham?" atin alung adong lheh jengin ave ve tan ahile, apinu in jong Kevin ahin mu phat na chun alung adong lheh jengin akicha lheh jengin, apehpeh chun ama jong inlam jot in ajam tan ahile, Kevin jong chun anung chu adel in, ahinla adel pha mong mong pon, apinu jong chu akikho jengin agana thei bangin in aga lhung in hiti chun, amasa um bang bang a chun apinu chun acting abol kit tan ahile. Phat chomkhat jou chun Kevin jong in mun ahung lhung tan, apinu chun kengkoh akidalhah chu ahin, akengkoh chu ahin choipeh in, apinu lupna alup amu phat na chun, apinu koma chun, "Hepi jo a chu basketball nakichep ham kati le?" atin ahile, apinu chun, "Boi, hibang kakeng na nai ipi ti basketball kakichep ding ham?" atin ahile. Kevin chun dih asa thei tapon, anu chu ahin hol tan. Room jouse ahol vang chun anu chu amu mong mong tapon, alangkhat a anu in jong ahol amu phat na chun, "Kachapa vang hin eihetdoh teitei ding ahitai," atin, lift a chun ahung kumsuh in, ahung potdoh tan ahile. Kevin chu toh ahung kitoh lhon tan, Kevin in jong anu amu chun alung adong lheh jengin, anu koma chun, "Henu, hoiya nache ham? Chujongle namainu chu sum hoiya nakilah a nakinu ham?" tin adong tan ahile. Anu chun, "Ka room a ka imut chu namu lou ham, kahung doh pan pan e," atin ahile. Kevin chun, "Na room jong kave in kamu naisan e, room jouse kahol a kamu lou e. Kapinu basketball kichem ahi e. Kei eimu phat na hung jam ahi tia hi, adammo banga lum kit ahi," atin asei tan ahile. Anu chun achapa koma chun, "Ipi e boi, man lou lou sei hih in, napi hibang akeng anat na ipi ti basketball kichem ding ham? Kei jong room a ka imut chu neimu lou ham? Naluchang na eive ta, naluchang na ham?" atin ahile. Kevin jong gollhang ahi thim tah jeh ahin, hitia ga ngol bol thei behseh chu ahi tapon. Kevin jong apinu le anu hitia amudoh jeh chun alung adong lheh jengin, alung akham lheh jengin, anu tenin hitia asei kit jeh chun ama jong alhoh hi anang kang ding bou hi ahitan ahi. Alangkhat a apa koma jong hin apinu hitia basketball akichep chungchang a chun akiphin in alung adong behseh jengin aseijin ahile. Apa chun sei ding jong ahepon, apa in achapa koma chun, "Boi, thil dang gel thupi hih in, tua university a exam napeh ding bou chu gel thupi in," tin aseijin ahile. Achapa chun, aneo a kona api hitia akeng na banga ana um jing ahet chu photlot louva, basketball akichep ma adam jing chu alungdon val jing jeh chun, apinu jeh chun, lungdang imacha agel thei lou ahi dan asei tan ahile. Jan a chun amaho jong akihouto uvin, hiti chun jingkah ahin Kevin ahung thodoh ahin, apa in jong achapa koma chun, "Boi, jan nilhah chun napinun eidalha tauve, athi tai e," tin asei tan ahile. Hiche ajah a kona chun, aneo a kona hiche nu in ahin don chu, apinu tahtah ahilou vang a chun, ama in apinu tahtah in agel in, a-it lheh in, angai lheh jengin, hiti chun athilong aumna ding mun lang chun apui tauvin ahi. Alangkhat a ho jong akigochai uvin, hiti chun tehsepi jong pon asilpi uvin, akijam tan. Akoma um ho chu aga kap thulhem uvin ahile. Hiche pet don tah chun Kevin teni chu ahung lhung tan. Kevin chu akap tahtah in api chu a-it in angai behseh jengin, hiti chun apa in aphel got vang a chun aphel jou pon, api thilong koma chun ache in hahkah in akap tan ahi. Hitia Kevin lhasetah a akap chu apinu jong chun athoh jou tapon, ama jong ahung kapdoh tan ahile. Kevin in ahetdoh masang a chun Kevin chu apuidoh tauvin, ama jong chun agel in ahile, tuni a kona Kevin toh aban kiti kimuto lou ding ahi dan, Kevin in ama athi a agel ding dan chu agel in ahile, apuna lheh jengin, John in jong tehsepi koma chun, tuni a kona Kevin nakimusah lou ding, ama koma thutah akiseidoh tokah seh a nakimusah lou ding ahitai e, tin asei tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Kevin in jong apinu athi a ahet vanga, apinu basketball photlot louva akichep amudoh chu alung adong lheh jengin agel nalaijin, chujongle hiche nikho a anu insunga ahol vel a amu lou, photlot louva room khat a kona ahung potdoh hichong chu, amaiho amainu akinu a smart thet a ana kisem kit chu ahin, adongmanu koma chun, ka in uva in thil ajat jat asoh e, tin asei tan ahile. Adongmanu chun alungkhamna cheh ding hi ahin seipeh in, ole nanu chu midang toh kidei ham, jol dang asai ham? Hitia midang toh kimuto a, napinu chun amudoh phat na napinu chu atha hinte, tin aseipeh tan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Kevin jong class a atou pet ahin, adongmanu chun phone call ahin bol tan, aman jong aga ping in ahile, adongmanu chun, nanu in thupi tah khat a alut pet kamu e, pasal khat toh ache e, tin ahin sei tan ahile. Ama jong chu apeh pet in school in chu adalhah in cycle akimat in location apehna mun lang chu ajon tan ahi. John a team ho jong chun Kevin nung chu ajui tauvin, alangkhat a in thupi sunga chun John le ajinu le aji masa toh acha chu aum uvin, aji masa toh achapa chun John koma chun, Hepa, na company hin kei jong nei jaosah inlang, natoh nei bolsah jeng tangem, tin asei tan ahile. John chun achapa koma chun, nang mi thase school ngainom louvin, hiche lai muna hi ipi ti na natoh a, kei panmun nalo thei ding ham tin aseijin ahile. Ajinu chun, phat hichan umkhom talouva, kimuto talouva, tua mi hung a chu, hiche lai mun hi natohna hin, mun khat bebe natohsah jeng tangem atin ahile. John in jong achapa koma chun, hiche lai muna hi na natoh ding hi ahile, gym la in, gym nalah ding, naget ngai ding, napontho ding, chuti ahile, natohna kapeh ding nahi e tin aseitan ahi. Alangkhat a Kevin jong adongmanu toh hiche lai in thupi tah mun chu ahung lhung lhon tan. Hiche lai in hi koidang in hilou, amaho in mama chu ahin. Hitichun amani jong ache lhonin kot chu aga kiu lhon tan ahile, kot chu ahung kihong tan. Anu chun kot ahin honin, anu amu a chun Kevin in jong anu koma chun, henu hiche lai ipi nabol ham tin adong tan ahile, anu jong chun, vetang boi, napa toh hiche lai na katoh ji ahi tin aseijin, apa avetsah tan ahile. Kevin in jong apa amu phat na chun, adongmanu chutoh, hiche lai muna kona potdoh ding atin ahile, asunga chun akailut uvin. Amani chu, hiche lai natong bang hin akisem lhonin, hiche lai a natong ho chu, in neite bang hin, ana bol man kit in ahi. Hiche pet don tah chun, aji masa toh achapa chun, Kevin komin thil ho seidoh inte ati jeh u chun, amu akhut akeng ho akanpeh uvin, aloi ho chun, room khat in ahen tauvin ahile. Hitia aum pet uva chun, ahung kichomdoh tan. Hitia ahung kichomdoh chu, apa jong chun, Kevin in mudoh kha khante atin, Kevin chu atuin, akoma swimming pool chun akichop lhah pi in, alangkhat a ho jong chun, room khat a hin apuilut man kit tauvin ahi. Hiche jou chun Kevin in jong apa komin, hepa, hiche university a chu exam kapeh ding, number 1 a kahung chuh ding ahi tin aseitan ahile. Hiche Kevin in asei chu apa in aja a chun akipah lheh jengin ahi. Alangkhat a aji masa toh achapa chun gym alah in alunggel ahin, phaten gym la in kating kapa in hiche lai muna hi natong a eikoi ding ahi tin kinem pum a chun gym alah in ahi. Kevin jong in a kon chun aga potdoh tan ahile, akimvel a um ho chun ave lah lah jeng uvin ahile. Amasa a kona neocha cha ginmo ahi nei chu, miho avetna chun, aginmona hi asang cheh cheh jengin. A school uva chun number 1 hi ahung hitan, university a exam pe thei ahung hitan. Hiti ahi phat na chun akipahpi lheh jeng uvin ama jong university a exam pe dingin ache tan ahile. Hichea exam pe dinga che ho chu a insung mite chun ahung ngah u chu ahin. Kevin jong anu le apa tho chun ahung ngah uvin. Student sese chu ahung potdoh gam tauvin. Kevin ahung potdoh lou mong mong phat na chun, John tho chu alung adong uvin. Hiche lai muna security guard ho khat chu adong tan ahile. School sunga hin student khatcha um tapoi e tin ahin seipeh tauvin ahile. Hichea achapa umlou phat na chun amaho jong alung adong lheh jeng tauvin ahi. John le ajinu in jong inlanga che ahitante tin inlang ahin del lhon tan, in nomtah sung chun aga lut lhon tan ahile, a bag le alim hi ahin mu tan, alim chu ave lhon tan ahile, min kidnap abol dan dan chu ahitan, hiche amu phat na chun, kon jong kidnap abol ham, muntina camera kikoi a iti kimudoh lou ham tin alung adong lheh jeng uvin. Insunga um jouse jong apam lang chun ahung potdoh tan ahile, achung langa kona chun Durvin ahin, Kevin chun ave in, ka in uva mi alhomseh toh mi hijat khu hoilah kona hung doh u ham? Kei eihol mo man uva mi hijat u iti lunggim jeng ham tin lung agel gel tan ahile. Khatvei nia apa in swimming pool a akichop lhah pi a chun, asunga chu vacha lim khat amu chu ahin, aneo laiya, hiche lai swimming pool a ana kile lhah a chun, hiche vacha lim chu ana mu in, hiche chu ahin geldoh in, hichea kona chun ahiu hiu in, ahin hedoh tan ahi. Hiche jeh chun, exam pe a ache vang a chun, exam pe louvin ahung jamdoh in, lighthouse mun lang chun ache in lim akila in, a bag sunga chun lim chu aheng lut in hiche chu, a insung in apai lut in, inchung lang in akaldoh in, Durvin akichoi in, ipi mong mong ti ham ti hetchetna dinga chun, ave in ahi. Alangkhat a anu apa teho, hiche lai muna natong jouse chu, alungkham lheh jeng uvin, hiche lighthouse mun lang chun ache tauvin, hitia apotdoh pet uva chun ama jong, anu room a chun ache in, almirah chu aga hong tan ahile kot khat chun aum tan hiti chun, lift a chun akitol touvin, hiche main room a chun aga lut tan ahile, hiche lai sung alut na chun, mun jouse chun ama lim hi ana kitah in, chujongle, apa in a future ding, athil jouse semtupsa akoi ahi dan jouse jong chu, ahin musoh kei in, mi hausa tah ahi dan u chu ahin hedoh tan ahi. Hicheho amu a chun, aneo a kona genthei tah hinkho ahin man chu, agentheina hi jou thu ahi dan chu ahin hetan, alung ana lheh jengin aluchang ana jeng ding bou ahitan, angoldoh ding bou ahitan. Chujongle, TV screen len tahtah a, ache avana mun jouse, CCTV camera a amu ahi dan jong ahen, chujongle, akimvel a um ho henlang, dukan bol ho henlang, doctor pa henlang, achena jouse, akihoupi, akimupi jouse jong, apa a dinga natong ngen ahi dan ahetdoh a chun, alung ana lheh jengin, seibe ding jong ahepon ahile, hiche pet don tah a chun, hiche atehsepi lim chu ahin mu kit in, atehsepi jong chu, athi banga aum vang a chun, ahing ana hi in, chomkhat jou chun apinu chu, hiche lai mun chu ahung in, apinu in, Kevin koma chun, Boi, nalungnat ding, napuhnat ding kahesoh kei e, kapuhnat huh e, tin aseitan ahile, Kevin in jong apinu koma chun, Nang jong hi, hiche lai muna ei control ho lah a khat nahi chu na, sorry, atin ahile, api chu alungna behseh jengin hitichun akap in. Hiche pet don tah chun apa tho jong hiche lai mun chu ahung lhung tauvin ahile, anu chun achapa in thil jouse ahetdoh ahet phat na chun akicha lheh jengin, apa chu akomin achen, apa in, Boi, lunghang hih in, hitia kaseidoh lou nau chu, university exam napeh jou tengle seidoh ding katiu ahin, eiho hi mi genthei te ahipouve, mi hausa te ahiuve, napa hi mi hausa kahibouve, hitia kabol lona jeh chu, na upa khu hitia mo chatvai ahitan, ama tobanga nachatvai ding kadeilou jeh na, hiche lai building in sedeh adoh a hinkho kahin manpi a, naphatchom ding kadei jeh na, hitia hinkho kahin manpi e, tin aseiyin. Hijat asei vang a chun, achapa chun kamcheng khat bou adonbut in, apa koma chun, Nang hi kapa tahtah nahi hinam, ole nang jong hi, nahaiya a hitia hi kapa lhem a dinga nahung pan ham, tin adonbut in, apa in ijat vei hilchet ding ati vang a chun, ama chun angainom pon, hichea chun anu chu akomin achen, anu chun, Boi, nang naphatna ding, nakhantouna dinga, hichea hi, hitia hi kahin bol ahi, tin aseitan ahile, achapa chun, Va, mi khantouna dinga ijou jou a hitia hi kilhem a kibol hi, ken imacha nangho kom hi kadeipoi e, imacha kangaicha poi e, lungset tah in neilha uvin, kahin hin in hing tange, tin aseitan ahile, anu jong chun aka pumpum a chun akhut atuh vang a chun alha in achapa koma chun, Che in boi, nalung deitah in hinkho in mang tan, tin asol tan ahile, ama jong chu apam langa agapotdoh tan ahile, apam langa chun vadung khat hi ana um in, hiche vadung a chun chapang ho hi ana kichem uvin, ama in jong aveve in hitichun alhai in vadung a chun agakichomlut tan ahi. John in jong ajinu koma chun, Kum hichan, phat hichan, kachapa khantouna ding, kachapa chihna ding, kachapa phatna ding kigel a, hitobang hi sohbep seu atin, hitichun naocha bangin akap tan ahi. Alangkhat a ji masa toh achapa hi buhbang lah mol lah a akal pet hi ahung kimu tan, aloi khat hi toh mun sangtah chun akal lhon tan ahile, anahna hin akaldoh lhon tan, hiche lai mun akaldoh lhon a chun aman jong, Hiche gym kalah hi, hiche lai muna kaldohna dinga kalah ahi, tin aseiyin, hichea chun, Hepa, kei hi natong theilou, ima bol theilou neihisah vangin, bolmo kaneipoi e, tin asam tan ahi. Achaina a hin Kevin jong kilhaitehna hin ahung jao tan, nikhat hi amaho jong ahung kilhaiteh tauvin ahile, apam langa chun a upa le aloipa chun ave lhonin, achoh lha jeng lhonin, alangkhat a anu le apa jong in nomtah sung chun akitung lhonin, TV lentah chun ave lhonin, amani jong achapa hon chunga hin alung alhai lheh jeng lhonin, Kevin jong hitia alhai laitah chun, lampi pama bottle ho chu ahin mu tan, ama jong dalha jou talou a chun, bottle ho chu akiloh pah tan ahile, apa in hiche amudoh phat na chun, Henu Pathen, hiche ho khu aloh kit teh e, atin ahile, ajinu chun, Nangin aneo laiya kona nahil chu apailhah theilou ahitai. Ijemtia hitia khu hinkho ahin man den ahile, phalou ding ahi, atin akidai lhonin akitot lhon tan ahi. Loite ho, John in achapa khankho ding gelna a mi hausa tah ahi jeng vang uva, aneo a kona ahin tilkhouna chu achapa in jong alet nunga mi hausa tah ahiu akihetdoh jou nungin jong, apa in ahilna ho ahiloule aneo a kona ahung kimanchahna ho chu ahaimil pon, hitichun kipah tah in, kitup tah in hinkho hi ahin mang tan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite.